wid i d-yulin, i wid i d-yefkan isteqsiyen, i d-yefkan awal-nsen, i d-yefkan tiktiwin-nsen. Tanemmirt i watmaten-nneɣ diɣen iqedcen yid-neɣ, i yellan comme des modérateurs, neɣ wid iṭapuṭin, neɣ wid izuzren, ḥuddu aḥunnu fell-awen yal tikkelt nettwali-ken ar yidis-nneɣ, i werǧin ɣ-teǧǧam. Tanemmirt diɣen i 4500 n yimdanen i iwalan srid-agi mi yebda almi d tura. Tanemmirt i Yiqbayliyen s umata. Bɣiɣ kan ad d-greɣ tiɣri ay atmaten. Ass-agi-ni ulac taddart ufella, taddart n wadda, ulac Bgayet, ulac Tizi Uzzu, ulac amrabeḍ, ulac aqbayli, ulac akli, ulac aḥurri. Ass-agi yella kan uqbayli, nella kan nekni, d nekni kan ara iẓaẓen taqbaylit. Ma nekcem akk di lɛeb-agi-ni udabu amhersan n tmurt n Lezzayer, ala agrireb ara negrireb, iswi-nneɣ ur t-nettaweḍ ara, ad naweḍ ar tlemmast n ubrid, ad neɣli. Ttliɣ zgelli wetma-tneɣ, yelli-s n At Yiraten, wetma-tneɣ Faḍila i nḥemmel s waṭas, i nettɛuzzu, i ixeddmen leqdic d ameqqran diɣen, tenna-d acḥal imeḥbas i yellan deg yemrabḍen d Iqbayliyen. A wetma, ass-agi-ni ahat llant tudrin yesɛan 100 imeḥbas, llant tudrin ur yesɛan ara alukan d yiwen recherché. Ass-agi-ni neqqar-d kan imekraf iqbayliyen, ur d-neqqar ara wihenna d amrabeḍ neɣ d aqbayli, neɣ wihenna laṣel-is d aɛrab neɣ d amrabeḍ. Ass-agi-ni neqqar-d kan imekraf-nneɣ d iqbayliyen, nekkni d lbaṭel i yeḍran fell-aneɣ, ama d tamaṭ ufella i yesɛan aṭas, ama d tamaṭ n wadda, ama d taddart ufella, ama d taddart n wadda, neqqar-d kan iɛedda lbaṭel ɣef iqbayliyen. Nessaram ay atmaten ur nẓay ara fell-awen, nessaram tesɛeddam akud yelhan yid-neɣ. Nessaram yal tikkelt akka ad tilim gar-aneɣ, nessaram yal tikkelt ad d-nawi srid, ad d-nawi inebgawen n lḥerma am Mass Karim, d isental am igini. Awen-nni kan ay atmaten neǧǧa-awen talwit. Ttuɣ yiwen un détail très important, 170 n yimdanen i yellan gar-aneɣ. Ma ulac ugur ay atmaten, yal tikkelt a win yufan, win mazal ur d-yabunin ara, ad d-abunim ar Teqbaylit TV, wakken ad tensali ciṭuḥ, ahat ad texdem leqdic d ameqqran, imi ass tura les médias i yellan akkagi i tmurt n Lezzayer, ala tikerkas i d-ttawin, ala ayen mgal Iqbayliyen. Nessaram ad as-texdem ccan i Teqbaylit TV, wakken ad d-tawi isallen iṣeḥḥan, ad d-tawi isental igerrzen, ad d-tawi isallen i yellan s wazal-nsen, mačči d tikerkas. Neǧǧa-yawen talwit. Mass Maǧid, di leɛnayt-ik, ma ulac uɣilif, sɛiɣ tazlit-agi d-ihegga Mass Karim Ɛeccab, idles-nwen kan, ur ẓriɣ ara ma nesɛa akka lweqt ad tt-id-nesɛeddi, tesɛa 3 dqayeq, ma ulac uɣilif. Ulac ugur a gma-tneɣ Umerri, am akken nuɣ tanumi mi tɛedda tezlit-agi ara d-txedmeḍ, ad d-nesɛeddi asɣer taqbayli am akken nuɣ tanumi yal tikkelt. Cɛel-itt-id a gma-tneɣ Umerri, neǧǧa-yawen talwit, wid ara yilin d ixeddamen, iḍ afud igerrzen, wid illan ad ṭṭsen diɣen ad ruḥen d lawan n yiḍes, iḍ ameggaz, tirga lɛali, ass-a ad ṛuḥ a gma-tneɣ Umerri, ad tili di lebɣi-nwen tezlit-agi. Seg tafsut yusan ɣ-laman, nessawel tafukt, ugaden yitran, gma ur yemmut, amnay ur d-iban. Tiṭ n tnaẓurt, zzint s-adran, rẓan tankult, ččan iḍan, igenɣan tatut, tatut iɣ-inɣan. Ma teɣsem acfut idles-nwen kan. Sugmet ɣadut, imal win ilan, ad d-yawi tafsut, ad ikkes amwan, amnay n tneffust, azeǧǧ ad iban. Idles-nwen arut, idles-nwen kan. Wid innan nemmut, tikerkas i nnan, wid innan neddut, yid-sen kan d iqjan, ay bab n tmurt, ismezyin itran. Anfet takerkust, azaglu d aṭan, anfet tamacahut, Ṛebbi d cciṭan. Tanemmirt-ik, Karim. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-awen talwit. Discover.